Helo na, croeso i Sgorio. Nawr mae'n gynnar yn y tymor yn uwch gyngrair Cymru JD, ond dyw hynny ddim yn golygu bod ambell i glwb ddim yn chwysu yn barod. Yn enwedig, yr unig ddau glwb oedd wedi colli i 2 gêm agoriadol tymor yma, a'r ddau yna oedd yn cwrdd fan hyn ar Barc Leitham ar y penwythnos. Y Drenewydd yn erbyn Aberystwyth. Darlington, a'r croesiad, ac bron iddi fynd mewn. Mi oedd Wycherley yn ymestyn amdani, a ffodus iddo fe, ochr arall y post i nath i. Amddiffyn da gan y Drenewydd, ond peniad gan Bradford dod oddi o'r amddiffynwr y Drenewydd a mor agos i roi Aberystwyth ar y blaen. Yr arwydd. A'r croesiad at y post i pella. Pennod nôl fewn i canol, mae Sears yn codi. Mae Kieran Mills-Evans yn codi ac mae'n taro'r trawst. Sears unwaith eto, mae yna bloc. A pelio am lawio. O'r y Drenewydd yn taro'r trawst, mae dal i grynu. Y croesiad dwfwn, dyn ni wedi gweld hyn gan Drenewydd, a Kieran Mills-Evans yn ei popeth yn gywir. Cyffyrddiad yn ei da, cael ei ben e droso, a modfeddi. Cowens, Mlaen at Ismail. Y gwthiad bach lleia yn ei gefn. Lewis. Aros am yr hediad. Mae'n gweld yr hediad gan Hogan. Hogan! A'r ergyd cael ei dynnu i chwith o'r postyn. Hogan yn uniongyrchol yn neud yr hediad. Hib o'r trac am sefyll ac yna, mor agos. Mor agos. Iwan Lewis yn edrych na'r hediad i fi. Mae fe'n neud yr hediad, mae'n neud popeth yn iawn o'n Sgorio. Hogan. At Lewis. Seren y gêm hyd yn hyn. Os yna Seren sy'n mynd i sereni yn fwy. Iwan Lewis sy'n mynd â hi. Ar ergyd. Yn cael ei dyrnu mas gan Wycherley. Gwych gan Lewis. Rhoi popeth tu ôl yr ergyd yna. Ac am arbediad gan y gôl geidwad. I neuadd y parc, ble roedd 2 glwb mwyaf llwyddiannus holl hanes y gyngrair yn cyfarfod ddydd Sadwrn. Adrian Chislovic. Chislovic efo'r croesiad. Fil yn trio clirio. Yr ergyd yn y pen draw. Ar y targed gan Danny Davies. Astles. Camu mlaen. Trio. Holli'r amddiffyn. Bale di ddod at Clark. Clark o bell. Mike Lewis yn gwneud yn dda i gael ei bawen ati. Astles. Bwyn o'n gyrchol droma. Jordan Williams yn brwydro fo Callum Sainty. Williams! A'i ergyd o ar y targed. Mike Lewis allan yn sydyn. Davies yn camu mlaen, Troma. Ben Clark yn gwneud yn dda i greu lle efo hi yn Adam Rosgro! Ac ar ôl 9 munud o'r ail hanner o'r diwedd, mae'r gôl wedi diwedd. Adam Rosgro sy'n dechrau gêm i'r Seintiau Newydd am y tro cynta mewn dros 2 flynedd yn canfod yr hwyd Troma. McDonald ddim yn sylweddoli bod Jordan Williams tu ôl ddo fo. A Mike Lewis unwaith eto i'r adwy. Williams. Bas Letraus. Canfod Chislovic. Chislovic. A Danny Davies. Leo Smith rwan. Yr ergyd gan Daniels yn cael ei harbed. A rywsut yn cael ei chlirio di ar y llinell. Chislovic. Bron a chyrraedd yr ail gyfla. Chislovic. Gan o Ben Clark. Clark yn trio cael y bel yn ôl ato fo. Cholli am eiliad. Clark yn ennill y bel yn ôl. Chislovic! Heibio'r postyn. Cyfla gwirioneddol i gapten y Seintiau Newydd. Chislovic. Gyda'n to leo flaen o. Ystyried ergydio, ymdrechio bell! A'r bel yn ôl oddi ar y trawst. Arbediad oddi gan Mike Lewis yn taro'r bel yn erbyn ffram y gôl. Holden yn troi.
Ac yn canfod Jordan Williams. Ac efo 10 munud i fynd. Mae'n ddwy. Jordan Williams yn llwyddo i giro Mike Lewis tro yma. Cyfle prin i'r ymwelwyr. Roy Cwrs Cosby, y seintiau newydd o dan warchau. Fil efo'r gic. A Pennod MacDonald oddi ar y bar a mae mewn. Oli Hulbert yn gorfodi'r bêl dros y llinell. Ac efo 5 munud i fynd, llygedyn obaith i'r ymwelwyr. Ddofn i mewn i'r amser am anoddiadau. Yn neuadd y parc, os na ddiweddglo dramatig. Tafliad yn cael ei ffenio ymlaen, ys McLagan! A mae'n ddwy yr un! Reit ar y diwedd! Yn hollol annisgwyl, mae'r Barry wedi dod yn gyfartal. Gweitha holl feddiant a diriogaeth y tîm cartra. Mae'n ddwy yr un. Tafliad Michael George yn cael ei ffenio ymlaen ddwywaith ac yn disgyn wrth draed Cain McLagan. It's not good enough, you know, from our point of view, standards that we set and the standards that we hold ourselves to, it's far short of it. Really, really tough game. You know, they're a fantastic team, and yeah, we came, we got bodies behind the ball. Obviously got into half time 0-0, so you think, yeah, it's working, and all of a sudden the quality showed. You 2 down, and you're thinking it's going to be really, really difficult to get anything from the game. And to be fair to the boys, they showed incredible spirit and fortitude, and we got a point. Yn ôl i nos Wener ac ar ôl ennill I 2 gêm agoriadol yn erbyn y Drenewydd a Hwlffordd, roedd Pen-y-bont yn gobeithio parhau â'r record 100% yn y ddrycyn ym Pontypridd. Shepherd ar arwydd ar gic, at y postyn pethau na mynd. Orange ar Pennod. A gyda Jeffries yn yr uchel a nid allan. A Pennod nôl I mewn. At Williams Marketon, y cyffyrddiad lleia! A Venables yn achub Pen-y-bont ar y llinell. Wel, dyna gyfle gorau'r gêm hyd yma i'r tîm cartre. Williams Marketon mor agos. Mae Dylan Cummings. Y bas let draws I Danny Williams. Williams I mewn. Miles Davies ar golwr ni atal. Mae dal yn o. Ond dros Ben Marketon ar y postyn pella. Wel, 2 gyfle mewn eiliadau I Pontypridd. Marketon I ddechrau. Yn cael ei hatal ar y llinell gan Venables. Ac yna, cyffyrddiad cyntaf gwirthiol gan Williams. Yn gwaith gwych gan Miles Davies a Harris y golwr I watal. 2 funud yr ail hanner di chwarae. Cain Owen ar gic rydd. Llanelli am Venables. Pontypridd eisiau trosedd, does o ddim Bosch at y postyn pella. A mae'n cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Vaughan. Venables yn ennill y peniad cyntaf a Bosch yn ceisio I gosod I yn y gornel bella. Owen ar gic. Y golwr yn aros ar y linell. Mae dod allan at Caernarfon. A'r ergyd yn cael ei gwiro ac arbediad da iawn a dweithiol gan Ratcliffe i'w hatal I. Right. Yn ennill y frwydr yng nghanol cae. Opsiynau o flaen. Y bas drwodd at Williams! O, dwi'n meddwl bod y cyffyrddiad gan y golwr Harris I wthio honna ar y postyn. Blaen troed oedd I gan Williams. Little ar Pennod. Venables yn ôl y gornel yn hyfryd. Miles Davies ar y cynnig cyntaf. Henry Jones. O, na chi sgil I fynd heiber am ddeffynwr. Henry Jones I mewn ar y Cwrs Cosby. A Ratcliffe yn arbed. Arbediad allweddol arall gan y golwr. Little. Croesiad y canol, mae Venables yno! Ac arbediad pwysig arall gan George Ratcliffe. Venables yn curo'n amddiffynwr yn y cwrt. Ac o honna mynd I mewn. Little ar tafliad. O, Vaughan drwy gefn Miles Davies. Mae Ethan Vaughan di gweld un cerdyn melyn. Mae yna olwg o syndod ar ei wyneb. Does o ddim syndod o fan hyn. Ail gerdyn melyn. A mae Pontypridd yn mynd I efo chwarae munud a hanner ol ar gêm ar amser ychwanegol gyda 10 dyn. Penderfyniad cywir. Y gic yn unfer gan Cain Owen. Ryan Reynolds yn chwipio'r coesiad I mewn. Lle mae'n glanio. Sean MacDonald yn ergyd. Mae'n cael ei gwiro. Pen-y-bont yn pwyso a pwyso. A mynd I fyny amdani gyda bod. Mae'r droed yn uchel. Ac mae Amon mewn trwbl. 2 gerdyn coch mewn llai na 2 funud I Pontypridd.
9-1 i'r tîm cartre. Wel, dwi'n meddwl bod Amon yn trio tynnu'r droed yn ôl, ond mae hynny beth peryg i wneud y dyddiau yma ar Gerdyn Melyn. Oedd yn gêm o 2 hanner yn fan fi. Dwi'n meddwl y Pontypridd efo'r edge hanner cyntaf, dwi'n meddwl oedden ni efo'r edge yn yr ail hanner, ond dwi'n meddwl oedd y cyfartal yn pwynt 10. Nawr, mae wedi bod yn dechrau perffaith i dymor Caernarfon yn ennill i 2 gêm gyntaf yn erbyn Bai Colwyn ar Drenewydd. Felly oedd y Cofis a'i record 100% yn teithio i Sir Benfro i gwrdd â Hwlffordd oedd wedi sgorio yn ei 2 gêm gyntaf nhw. Gornel. Munud wedi chwarae. Ac oedd hi ar y bar. Ar ail ergyd i gael ei chlirio oddi ar y linell. A Caernarfon methu dod yn agosach yn y munud agoriadol hyn. Owen yn arwain y gwrthymysodiad. Heibio un yn parhau ei rediad. Mae yna gefnogaeth. Owen yn parhau ar ben ei hun ar arbediad. Wyn eisiau Sean Bradley i symud. Mae'n greid a mae'n cyrraedd. Dan y Thomas yn gefnogaeth. I'r canol. Mark Williams yn methu. Dyna'r peniad ar y postyn bella. Mae Jones wedi arbed i. Dyna oedd cyfle. Dyma Whitmore. Dan bwysau bach o le. Bydd Byryglis i'r canol. Ar y cyfle ar yr ail. Ergyd i Owen. Mae'r tîm cartre a rhai cefnogwyr fi'n credu'n ame fo hwnna'n nghefn y rwyd, ond y cyfle i Owen yn un gwych. Watts di cholli ddi, Tabone yn ei chasglu ddi. Ymlaen ag i'r Cwd Cosby. Bydd Byryglis i'r canol! Ac mae yna gam sefyll. Fawcett ar ei ffordd i ddathlu. Croesiad yn un perffaith o Fawcett fymryn yn rhy gynnar. Clark. Yn hofio, mae yn y dîm ac yn arfon y chwarae. Y bêl yna yn un clyfar. Dyma Taylor Crosdale i'r Cwd Cosby. Tackle win yn llawer i hwyr. Mae'n gicwr smotyn. Mi oedd Taylor Crosdale drwodd yn erbyn y gôl. Cyfle felly i Martel De Angelo Taylor Crosdale i sgori gôl gyntaf tymor hyn. O'r arbediad yn un arbennig gan Webb. Oedd fe nath yn ei droion yn ei gyfnod gydag Aberystwyth. A mae'n parhau i brofi hun yn olwr o fri. Bradley. Dim llawer o gefnogaeth. Does dim eisiau cefnogaeth ar Sean Bradley. Parhau. Dyma Darren Thomas. Cyman i hon i'r canol. Mark Williams yn aros. Mae dros ben pawb yn erbyn y bar. Ergyd ffyrnig. Wel, y rediad gan Sean Bradley yn cychwyn pethau. Y bêl i'r canol gan Darren Thomas yn Byryglis. Mark Williams yn creu rhyw hanner cyfle o ddim byd bron. Owen. Cyffyrddiad clyfar iawn yn dynnu'r un ben Mark Williams mewn i'r dackle ac yna mentro heibio dda fe. Parhau ymosod ma'r Hwlffordd. Taylor Crosdale yn y Cwd Cosby. Trio creu lle. Fawcett yn ergyd! Yn erbyn yr amddiffynwr a mas am gic gornel. Cyfle ar ôl cyfle ar ôl cyfle. Yn cael ei methu. Bradley yn paratoi i gymryd i gic gornel. Digon o symud mewn â hi. Yn heibio i bawb. Owen ar peniad. Lloyd. Wynnol i'r canol, Lloyd ar peniad! I gefn y roed! Gôl arall i'r gôl ifanc. Llain y chwarter awr yn weddill. Un gic gornel i'r ymwelwyr. Nôl i'r canol. A'r peniad na gan Lloyd yn berffeth. Digon posib mae dyma'r cyfle ola rhyw hanner munud o'r amser wedi ychwanegu sydd ar ôl. Risa Brwsese yn ei chod iddi. Dros ben pawb! Ac mae'n gôl! Wel am ddiweddglo am dipyn o gêm. Risa Brwsese yn codi'r gicrydd na yn berffeth ac yn sgori gôl gynta tymor i'r Hwlffordd ac yn dwy'n pwynt yn hwyr iawn yn erbyn yr ymwelwyr. I thought we were horrendous today. I think that's the worst performance since I've been here. There's not much more I can say apart from that, really. But Abu's got us out of jail and got us a point. But yeah, we were very, very poor today. Miles off it.
Wythnos dwytha fe sicrhaodd bai Colwyn eu pwynt cyntaf erioed yn y cyngred yn y Bari, gyda'i gôl gyntaf erioed yn y cyngred, a cam gôl oedd hi. Roedd y gwylanod yn hedfan i'r de unwaith eto ar y penwythnos yma i herio Met Caerdydd. Lewis ar bêl. Letraws yn chwilio am Elliot Evans am gyffyrddiad gan Evans. Tackle gyntaf dod mewn gan Downs, ond Elliot Evans yn troi. Heibio ddo fo ac yn croesi'r postyn pella. Peniad dda, a honna yn disgyn yn garedig i Alfie Brooks yn y diwedd. Rhys at Tom Price yng nghanol cae. Price dan bwysa yn canfod Vincent. Vincent allan at Joe Evans sy'n ei tanio hi. Ar draws y cwrt Cosby, mae'n ergyd i mewn gan Sam Jones i'r gornel ucha. A Met Caerdydd sydd ar y blaen. Da ni wedi chwarae 22 o funuda. Edwards at Tom Creamer. Creamer yn ergydio ac yn taro'r trawst. Bron iddo fo sgorio gôl hyfryd. A mae'r ail benwythnos yn olynol. Honna yn taro llaw. Met Caerdydd yn gofyn am gic o'r swatyn, ond ddim am ei chael hi. Emlyn Lewis ar tafliad hir i'r postyn agosa. Mae dal yno ag allan i gyfeiriad Acban. Ond Tom Price sydd yno i wneud y gwaith amddiffynol. O honna ddim yn bas dda gan Tom Price. Lloyd Marsh-Hughes yn y cwrt Cosby yn trio gosod i Acban sy'n teimlo fod o'n cael ei wthio dan Emlyn Lewis. Bai Colwyn yn sgrechan am gic o'r swatyn. Ond na, medda'r dyfarnwr Ryan Kenny. Harry Owen sy'n chwarae'r bêl ymlaen. Dau am ddiffynwyr. Bai Colwyn yn rhedeg mewn i gilydd, ond i Cyril yn disgyn. Wedi Acpan yn gweld rhediad Nick Ruston. Yn y cwrt Cosby, Ruston! Arbediad campus gan Alex Lang am gyfle i Nick Ruston union i'r sgôr i Bai Colwyn. A Ruston bron yn cymryd gormod amser i benderfynu lle oedd o am daro honna. Tom Price yn codi'r bêl i'r postyn bella. Peniad da gan Gito Williams. A Dan Jones sydd yn ei chlirio hi. Acpan dy'r unig un sydd yno, mae Acpan yn chwaraewr cyflym. McCarthy sy'n troi warchod o. Mae Acpan yn cyrraedd yno. Acpan i mewn i'r cwrt Cosby ar draws y canol. O, sut di honna ddim mewn? Gan Lloyd Marsh-Hughes. Oedd hi bron yn haws iddo fo sgorio na methu. Ond mi oedd ar y llawr a methu cweit y sortio draed a'i ergydio hi'n iawn. I faes tegid, lle roedd y bala'n cwrdd a chei cona ac yn gobeithio parhau a'i record heb golli'r tymor hwn. Roberts. Mae'r gig rydd chwipet ag at y postyn pella. Mae'n taro'r trawst. Ystyn apus gweld ti'n mynd dros di ben ar taro'r trawst. Oedd wedi giro falla. Wild rwnd y gornel. Bale disgyn i Williams mewn y cwrt Cosby. Dan bwysau gan Smith yn cael ei faglu. Na, mae'r dyfarnwr Alex Livesey. Edwards, Strachulus ag at Wild ar y postyn pella. Gath o i wthio. Mae'n hawlio cic o'r smotin ar ergyd wedyn. Dod i mewn gan Ryan Harrington y cefn o'r chwith. Mae'n Neil Gibson yn gandryll oedd ei tana ni yma. Fo hwnna ddim yn cic o'r smotin am wthiad i gefn Michael Wild. Dafliad hir i mewn i'r cwrt Cosby. Wild ar ôl beniad, mae'n disgyn yn rhydd. Cael ei chlirio unwaith eto gan Nathan Pete Disney. Mae'n sgorio llawar. Na pan mae'n lledu'r bêl i Harrington. Disney mynd o'i amgylch. Disney cyfle gael y bêl i cwrt Cosby. Ddim teg at Benas ar y postyn pella. A cyfle roedd arall cael ei wastraffu gan yr ymwelwyr. White dan bwysau gan Noah Edwards. Colli'r meddiant Malkin wan. Ceisio ymdibio i Harrington yn y cwrt Cosby. Joe Malkin. O, mae Ruston yn dyrru yna i gefn i'r wyd i hir. O, smolnach llwyr. Gan golwr ceic honna. Malkin i groesiad o yn gwiro yn uchel i'r awyr. Ruston o dan bwysau ceisio dyrnu'r bêl. A'r trwylliad ar y bêl yn ei dwyllo. Bol beniad gan Newell. Abadaki yn y cwrt Cosby. O, dylia fod i roi'r bala ymhellach ar y blaen. Oedd ei gyffyrddiad gyntaf o yn wych.
Yr ail, ddim gystal. Ddim trosedd ar Edwards. Malkin yn erbyn i gyn-glob. Gyfle i'r ymosodwr. Selio'r triffwynt. Tydio ddim. Tair gêm wedi chwarae a neb wedi ennill bob un o'r tair. Mae 5 tîm yn rhannu'r brig a bydd y Drenewydd ac Aberystwyth yn falch o'i pwynt cynta'r tymor hwn. At gyngre'r y gogledd a gwledd o goliau ar y cae chwarae dydd Sadwrn gyda'r hen benan sereni. Neil Mitchell, cyn arwr y Drenewydd, roddodd adar gleision y canolbarth ar y blaen wedi llai na 10 munud. Ac roedd na gig corsmotyn i gair sws 10 munud yn ddiweddarach. Daniel Goldson, golwr rhythyn, yn baglus am Phillips, a Neil Mitchell yn rhwydo o'r 12 llath wrth gwrs. 2 i gair sws a 2 i Mitchell. Ond roedd criw Dyffryn Clwyd yn benderfynol o roi gêm i gair sws a daeth y rhythyn yn gyfartal wedi 6 munud ar 20. Suleiman El Amri'n gwasgu'r ergyd i mewn. Ac yna gol ora'r gêm a na, nid i Neil Mitchell oedd hon. Y bêl yn mynd o llinell gwsg y tîm cartra i draed Rhain Heston. Naeth y gweddill. Gol o llythrenol 1 pen y cae'r llall i adfer 2 gol y fantais. Bu bron i'r rhythyn dar yn ôl cyn hanner amser, ond ergyd Hughes Hampson yn taro windscreen un o'r ceir yn hytrach na chefn yr hwyd. Yn yr ail hanner, cyn arwr arall i'r Drenewydd, Craig Williams darodd gic gornel berffaith i Mitchell o'r ffaniatric perffaith ynta gyda ffeniad 20 munud cyn y diwadd. Ond doedd hi'n dal ddim drosodd. Gol geidwad cer sws y tro hwn yn ildio cic o'r smotyn, ond Jack Perry'n llwyddo lle methodd i gyd golwr ac yn arbed cic yn bol o cele. Gyda 12 munud yn weddill fe brofodd Craig Williams fod na nerth o hyd yn yr hen goesa a gosod y bêl i Neil Mitchell rwydo i bedwaredd. Tybed a di rhifa ffôn y ddau hen ben dal yn handi gan Chris Hughes lawr y lôn. Yn Gemer Pnawn yn y gogledd, bydd y goliaeth dramatig hwyr i e-bus yn ei cadw ar y brig, a gyda Bangor yn colli o 4-1 gartref yn erbyn Prestatyn, mae Treffynon ar ei hennill ac yn codi i'r ail safle ar ôl trechu'r Wyddgrug. Tua'r gwylod, Llandudno ydy'r unig dîm heb bwynt ar wylod y domen ar ôl gêm gyfartal nos Wener i Lanidloes. Yn y de, Llansawl yn agor bwlch ar y brig ar ôl buddugoliaeth gyfforddus dros Ceirau, tra bod Cambrian a Lido yn rhannu pwynt. 3 phwynt yr un i 3 chlwb Sir Gaerfyrddin gyda Rhydaman, Llanelli a Chaerfyrddin yn fuddigol. Yn yr hanner isaf, Ffynnon Taf yn cipio i buddugoliaeth gynta'r tymor hwn ym Mhontardawe, tra bod y Fenni ac Aberteileri dal yn waglaw. A dyna ni, mae'n amser am y chwiban ola am heno, ond mae yna gêm fyw nos fori rhwng y clybiau o'r Pennod yn drydydd ac yn bedwerydd ac yn gwbl gyfartal o ran pwyntiau tymor diwetha. Pen-y-bont yn erbyn Met Caerdydd wedyn nos Wener, gêm fyw arall, tipyn o gêm ar yr ofal Caernarfon yn erbyn Cei Conna, a ni nôl nos Lun nesaf. Bydd hi'n fis Medi erbyn hynny ac amser i ni ddewis gol y mis. Tan hynny, hwyl fawr i chi.